Әйттім бит. Татарларына қызықсындырған актуаль темаларға оралашу нұқтасы. Женгілше, тусларша, татарша. Сәлем, дүния! Бүгін Әйттім бит подкастының шираттағы шығарылышы. Бүгін бізде ең шәп қонақ. Не үшін ең шәп қонақ? Шынки бізге бірінші тапқыр менде қотнашы мәлі деп яздылар. Менде қонақлар көбірек болсын деп кеше де ойлап қойдым. Қазір регалияларымда сонап кетем, хатта язып қойдым. Демек, бізде қонақта аспирант, ішмәкер, Хам не бары дахи, миллионер, плейбой, филантроп Азат Кашапов. Айе, сәлем. Менім үшін үзім турында блогер деп айтуым, оңайлады күл деп айтымысын. Қалғанары нәрседер дұрыс, нәрседерге мен барамығына күн сайын ұқсаң сөздеріні шоңа келіп жетеді деп. Бар ойтысын де сөздер? Мантра дегенде бір бұсы мантра болмайды. Машынды нәрселер енді. Дағын бір язылмаған мәселегің турында сөйлеп кетек. Мен Азат Кашапов деген есімін іште башылағанда, ана янында саяхатшы деген сөз тұрайды. Айе, соңғы 7 ел орасында 20 елден көбірек елде болғаным бар, көбісінде ешегенім бар. Мәселен, Қытайда ярты ел, Польшыда, Икой Индияда, хәмінде болса бір ел Японияда, хәм Америка Құшма Штатларында бірінші тапқыр болғаным бар. Work and Travel программасы бойынша. Шындай мені тулы 7 ел өтті. Соңғы 2 елда бек көп елерге барғаным ек. Студент болғанымда еш саяхатларға шығып кеткенім бар. Мен үшін бек қызық, шеке студент болғанда сен башына бәрі-бәрі оқисың, анда қуадыр саяхаты түтігіл, әлі мәселен, шет шахарда оқысаң, үйе қойтып келуді бек сирегілігі. Бұл енді саяхатшы студент. Мен көп досларым, мен өзім де шолай деп саяхатқа кеткеш, түрлі үйлерден, шәһәрлерден келген студентлар белән оқығаш, дика не звучит менім үшін. Хәр студент, мәселен, мен Қазан федерал университетінде оқығандым. Біздің университетте шундай программалар болды. Студентлар обмен шундай ясай ала, келесің де специальный шәхси отделға, һәм инде анда сиңа түрлі үйлерне тәкъдим итәләр. Мәселен, син Польшаға чыгып кете аласың, Америкаға чыгып кете аласың, Европаның икенче илләренә, Азияның икенче илләренә чыгып кете аласың. Һәм синнән сорыйлар, нәрсә син беләсең, нинди телләрне беләсең. Инглиз тілін білесің мен, яки екінші тілдеріні, сенің академ ұңышларың нендей, хам сенімден бәлкі интервью асылардыр, бәлкі ясамайлардыр, бір елден елге қорап, хам сенің шындай опция бар енді шығып кетерге. Мәселен, айтуымша, мен үш тапқыр шығып кеттім, хам енді екінші түрлі ол work and travel өзім сойлап, өзім программам бойынша шулай оқ, еріп келдім Америкада да. Бұл менің енді айтуым, хәр студент шулай оқ саяхат ете ала. Хәм енді міне бұл біз теманы, саяхат теманы көтердік, чүнки бұл бик актуаль тема деп ойлап тұрамын өзім. Студентлар үшін шулай оқ шәхси актуаль, чүнки біздің бұл елде саяхатқа кете тұрған елдер зәрді. Хәм енді міне бұл ситуацияда нишерге барған екен саяхатқа, бармасқа екен деген шундай сұраулар туа менде. Бұл сұрауларға жауабым бара керек. Сенен бұл теманы көтеріп, нешіктіраны сүйеші, бәлкі кімгендер керек болар бұл жауаплар, сұраулар, біздің ойлар бәлкі кімдер тыңлап, шылай оқ саяхатқа біздің кебек шығып кетер. Бриксейр сұрау берешекмін қазір. Неше яшты аз заберан паспорт ерсені? Қазір айтам, 2013 елінің 9 августында заберан паспортыны мен алған едім. Бұл енді мен мектептен бітірген ел, мектептен бітірдім, август келіп жетті. Загранны алдым, хәм инде беренче курска кирдем, загран паспорт белән. Хәм анда беренче томга кайсы илнеке? Беренче томга 1 ел үтте дә шул 2013 елдан, хәм Индия китте мин 2015 елның гыйнварында, сессияны алдан биреп, бит нәрсәне декабрда ябып, хәм инде мин гыйнвар, 9 буш хәм февральның яртысы, 9 февраль дип әйтеп була, шул 2 айда Индия киттем сәяхәткә, волонтер программасы буенча. Ә ни өчен менә Хиндстанга? Молодежь Әмғиет юнәлішінде шығылына башадым, түрлі-түрлі проектларда қотнаша башадым да. Бір проект, екінші проект, Сәләт, Лига студентов, Танбірніндір проектлар, хәмінді 2014 елінің оқырында. Мия Индия барасы келмейме деп шундай запрос келді. Волонтер программасы бар. Анда түрлі-түрлі елдер, Индиядан түгел, Индонезия, Индия, Бразилия, түрлі-түрлі елдер, нендер европейский елдерде бар. Хәмінді шул елдерге барасы келмейме екен деп сұрадылар менен. Мейтам, мен түрлі-түрлі проектларда қатнашам, бәлкі шыннан да екінші елдерде болғаным жоқ, шыннан да шығып кетергендер екінші елге. Шолай болып шықты да, сессияны алдан ябып, декабрьде бүтін нәрсені ябып, енді мен январьда шығып кеттім Индияға. Неше деп айтамын, бірінші елінің неоднозначный выбор болып шықты бұл. Ресейден де болған бар, һәм енді бірінші көруім, Мәскеуден Делиға ұшып, самолет неше ол 5-6 сағат мекенсің. Шетелінің бірінші көруі менім, шол аэропорттан шығып, душный, жылы воздух, январда болса да, екінші түрлі кішілер, һәм енді мен шундай бірінші ассоциацияларым шетелдер белән. Ләкин шул менә 2 айда без дуслаштық, икенче анда егетләр кызлар килгәннәр иде, Бразилиядан, Египеттан, Кытайдан, икенче төрле-төрле илләрдән, һәм инде без адамнан бик
дуслашты, түрлі саяхатларға шығып кеніңбіз бар. 7-8 шәһәрдә болғаныбыз бар шул. Инде дә бу елде мин инглистен шымарттым, үйрәндем, чөнки мен алып сөйләшә башладым. Рәсәйдә мен алып сөйләшмәгән идем инглиз телендә. Монда әшәке булды, нашар булды, нәсәдер мен ашамады дип әйтүм түгел. Чөнки күп кеше шулай итеп күрә индене бу елне. Хиндстанның колы җиңел булган алайса, бит аннан соң әле тагын 20 елдә булдым дидең әйме? Әйе, сиңа бу елнең тәрҗемәсе өчен рәхмәт. Мен үземдә оныткан идем Хиндстан дип. Атарга колы җиңел булды, һәм инде нәрсәң мин университетта булган егетләр кызлар миңа обмен программа турында сөйләгәннәре, work and travel программасы турында сөйләделәр. Һәм инде мин Россиягә кайткач, үземнең университетка обмен отделына барып, шул программа турында сорый башладым. Шулай сорап-сорап, Польша килеп чыкты. Шунда барып була дип әйтләр миңа. Мин инглиз теле бик шума бик яхшы түгел иде. Һәм шуңа күрә менә Польшагына барып була дип. Анда бит нәрсә бушка. Ләкин стипендия бирмиләр сиңа. Аннан соң work and travel дигәнем шул программа белән шөгыльләнә башладым да. Польшадан соң чыгып киттем Америка Кушма Штатларына. Аннан кайткач Япония булды. Анда уже мин стипендия булды. $700 стипендия түләп бардылар миңа ай саен. Шул акчага мин общежитиене стимайтта алдым. Һәм инде ашарга нигә җитте. Торырга җитте бер айга. Әле кайшак битмәсәң, ашарга, йокларга җитә иде. Бакалавриатны бетердем дә, магистрда укканда Кытай булды. Аннан соң шулай университет аша Мәскәү һәм Петербург егетләре белән Тайваньга 5 көнлек конференцияга киткәндек. Бөтен нәрсә түләнелде безнең өчен. Менә шундый төрле илләр булды инде минем гомеремдә. Япониядә Токио, шулаймы? Токиодан 1 сәгать Сукуба дигән шәһәр. Ну, $700 Мәскәүдә бер ай торгала җитми ел димәк чидем. Ярый, Токионы үзе булмагач. Ул бик күп дип әйтеп булмый, акчаны Япония өчен. Ләкин шул яшәргә, ашарга хәтерем буенча җитә иде. Ну, студентка күп кирәкми. Әй, шул. Синең үзеңнең шәхси рейтинг нинди? Кайсы илдә менә туристлар өчен, бу килгән студентлар өчен иң дустана, иң френдли илләр кайсылар? Кайсында менә куркып-куркып кына беренче тапкыр сәяхәткә чыккан кешегә шундый йомшак, җылы, дустана атмосфера булачак? Мин һәрчак Япония белән Америка дип җавап бирәм, чөнки бу ике ил тулсынча ике поляр төрле-төрле шамаган илләр. Япония калса, ул инде бик тыныч, син бер кешеләр тими торган ил. Син үзеңне яхшы кисетәсең, юл буенча барасың, сиңа бер кеше дә килеп, берәрсә сорамыйча, шундый ил менә калса. Америка Кушма Штатларында, киресенчә, сиңа һәр кеше урамда барганда, «Хәй, сәләм» дип, «Нишә хәлләрең» дип сорарга мөмкин. Бейсболкаң инде матур дип әйтергә мөмкин. Әйе, мәсәлән, футболкаң, бейсболкаң матур, яхшы көннәр сиңа дип әйтеп китергә. Кай вакыт бу искренне, кай вакыт бу не совсем искренне дип әйтеп була. Мәсәлән, кичнерәк шәһәргә калса, анда ниндер бабайлар, әбиләр йөри. Алар шулай ук мин барганда мен мәсәлән эшкә барайдым. Алар яхшы көннәр дип әйтеп китә. Алар ишеннән дә искренне мия калса, үзен-үзен алдамыйча, мин алдамыйча, яхшы көннәр дип, аларның бит нәрсәдә яхшы, аларның пенсиясе зур, сәяхәт итәләр, алар бит нәрсәдә яхшы иде торалар, алар өчен кашнуларын себе, бит нәрсә вообще яхшы. Кояш алар өчен генә чыга. Алар өчен генә чыга, шуңа күрә алар бу энергия белән, бу күңелдә булган яхшы кайфлар белән синдән дә күрешергә теләр. Бөлешергә телиләр. Бу шуннан да искренне. Мәсәлән, Нью-Йоркта торганда, кешеләр инде ради приличия гына нидер сүзләрне әйтәләр. Кай вакыт. Ну, чөнки анда темп бик тиз. Алар ашыгалар. Ашыгалар, төрле кешеләр бар, төрле кешеләрнең төрле проблемалары, акча җитми хаманда. Син дусларыңа язсаң, әйдәгез күрешик дип, алар бөтен нәрсе эштә, вакытын таба алмый. Менә шундый ритм шуңа күрә, менә бу кечкенә шәһәрләр, зур шәһәрләрдә шундый, ну, бездә дә шундый хәлләр инде ул. А мәсәлән, Мәскәүдән килгәч, миңа Истанбулда бик кыен булды яшәргә. Аларның менә бу кулай килсен, игенләр, тагын әле нәрсәләренә өйрәнергә. Югыйсә монда кулай килсен, ул милли код, ягъни менә бу кулай килсеннән алар аңлыйлар. Бу безнең кеше. Кибеткә керәсең, син сәлам бирәсең, урынга кулай килсен дисең, эшең җиңел булсын дигән кебек. Ничек дип әйтәсең син, кулай дисең? Ну, бездә дә бар андый сүз, кулай килсен. Кулай дигән сүз бар, җиңел дигән сүз бар татар телендә. Уңайлы, җиңел, җайлы эшләнә торган әйбер. Ягъни эшең җай килсен, эшең җиңел эшләнсен дигән кебек. Ну, Алла ярдәм бирсен дигән кебек. Үзем әлбәттә башта бөтенләй каршы идем, эшләп торган кешегә килеп кулай килсен инде бәйләнергә. Яңадан соң инде әйтә башладым. Чөнки бу чынлап та, менә бу аралашу каналларын тизрәк ачып җибәрә, сиңа күбрәк игътибар, сиңа ягымлырак мөнәсәбәт, чөнки Төркиядә, ну, күпләр беләдер инде, ябанчыларга нинди мөнәсәбәт, һәм төрекләргә нинди мөнәсәбәт.
урындағы халыққа. Ябаншыларын мында әлбәтті, ябаншыларын да келген кішілер, аларға ақшаларын тұздырға ердем түрге тұршалар. Мына шындай милли кодлар маркерларына көрсәләр, ишетсәләр, алар инде сиңа үзіті бірақ қарайлар. Хәм әлбәтті инде келесі сұрауларының болашақ нәрәлісіңіз, яғни сіз қойдан? Менің менде шындай тәқдим бар мұнда яшаған біздің татарларға, башқа россиялерге. Әйтеңіз, өзіміз сұрай башлайбыз түркілерден, нәрәлісіңіз деп. Яғни, олардың системасын сындырабыз, олар бізге Гүлбәйлені нәрәлісіңіз, сіз қойдан деп. Әйде біз олардан сұрайық. Ол бар-бар, яки ол түркменнен келген кіші болып шығашақ, яки Әзірбайжаннан, яки башқа неден, яғни Истанбулдан болған түркілер олар өздері деп сирәп. Шуға күрә, мына бу хәл бирешу, яхшы көннәр теләү, үзең алған яш нуры белән бүлешү, ул шәһәр зурлыгыннан тормыйдыр, ул бары бер нидән торадыр. Халыкның мәдәниятеннән, аларның традицияларыннан. Чөнки төрекләр алар шулай, әйе, син әйтмешә, кояш нурын җыеп йөриләр дә, аннары шул кояш нурын башкалар белән бүлешеп йөриләр тиге батарейка кебек. Нәрсә дип җавап бирәсең, аян син дип торганда. О, анда шундый не башлана, квест, мин әйтәм, мин Татарстаннан, Казаннан димен. О, Казан, Казахстан, Казахстан дил дип мин тутынам Татарстан. Кстати, төрекләр Татарстан димләр, Татарстан диләр. Һәм әлбәттә инде монда кереп китә Идел төркләре, Казан төркләре, яшьрәкләр булса, Татарстаннан бергә тиешбез. Зыялылар белә, анда фән белән шөгыльләнүчеләр, мәдәният хезмәткәрләре, укытучылар, алар белә. Бер таныш төрекнең Airbnb аша килгән кунагы Башкортстаннан инде, Уфадан. Һәм әле ул төрек миңа әйтә, ул ди Башкортстаннан ди, ул ди Уфа татары ди. Ягъни кеше инде аңлый, Уфада яшәсә дә, Башкортстанда булса да, ул татар кешесе, ул татар милләт икәнаның исендә калдырган. Шунысы кызык инде. Кешештергә туры килә. Түркменстаннан түгелме дип. Чөнки монда түркмәннәр бик күп. Әйтергә була инде Рубин Казан дип. Алар Рубин сүзеннән инде. О, Рубин без беләбез дип инде дәвам итәләр сөйләшүне. Менә шундый хәлләр Татарстан белән. Ну мин күп төрекләрне шатканым бар. Польшада да бер төрк белән бер бүлмәдә торган идек. Икенче җирдә дә төрекләрне шатканым бар. Бөтенсенә дә мин татар дип әйткән идем. Һәм төнсендә татарның кем икәнен белделәр алар. Татар? Ә, татар беләм дип әйткәннәр алар. Татарстан татар берәр тузу уны миңа әйе беләм дип әйткәннәр. Төркләр белә дип әйтүем. Мәсәлән, берәр поляк әйтсәң, мин Татарстаннан дип, юк, белим дип әйтә ул. Ә менә төркләр белә Татарстан турында, татарлар турында. Һәм Төркиядә тагын бер момент бар. Монда Казан татар икәнен дә әйтергә кирәк, чөнки алар Кырым татарларында белә. Монда Кырым татар авыллары бик күп. Себер татар авыллары бар, һәм Казан татарлар авыллары бар. Төркиядә бер ничә урында Казан татарларының мәдәни үзәге дигән үзәкләр табырга була. Музей, шундый офис кебек урыннар, һәм алар менә Казан татарлары дип ачыклап әйтә. Казан татар икән әңне монда килгәчсен әле нығырап аңлайсың. Чөнки аларга татарлар әле ол Кырым дигәнне дә аңлатырга мөмкин. Аннары тагын бер кызык, плюс та кебек төрекләрдә дә бу Казан сүзе ул җиңү дигән аңлата. Мобиль операторның кушымтасында күрәсең, мәсәлән, 10 гигабайт Казан, 125 лира Казан, от дигән аңлата инде. 10 гигабайт от. От типа выиграй, да? Әйе, әйе, шундый мәгънәдә. Һәм бәйгеләрдә, ярышларда җиңәргә дигән аңлата. Һәм Казан дигәчтен алар иң беренче чиратта менә бу җиңүне күз алдына китерә. Шуңа күрә Казан Татарстан дип. Мәгънәсе яхшы икән төрек телендә. Әйе, әйе, бик яхшы. Бу миңа бик яхшы дөресен әйткәндә. Әйдә, Төркиядән читкә китик, менә турында бик озак сөйләй алам. Менә әйдә сине бер уйлап карыйк, синең үзеңнең нинди фикерең бар бәлки? Микенән айрыладыр. Сәяхәтләр ул нәрсәгә кирәк кешегә? Акча туздырудан башка тагын нинди плюслары бар аның? Мин аның турында шулай уйлагандым, менә соңгы елларда особенно, чөнки бер кайда бик анхакле еш сәяхәт иткән юк, һәм шуңа күрә үземне ничектер икенче төрле хис итәм. Бер үк картина күз алдында, ниндидер яңа эмоцияләр бәлки азрактыр. Һәм инде бу бик миңа ошап үтми, менә соңгы атналарда, соңгы көннәрдә бәлки кайдыр икенче шәһәргә генә китергә микән, мәсәлән, Төркиягә чыгып китергә микән дип уйларым бар. Уйларым күбәйә. Беренче айга, елга дип түгел инде, хәтта бер атнага, мәсәлән, ике атнага шундый кичкенә сәяхәткә бару бик кешене кеше яңа эмоцияләр биреп, яңа кайфлер, яңа картинкалар синең күз алдында булса, ул сиңа ниндидер илһам да бирәчәк. Мин шулай дип хис итәм үземне. Ниндидер яңа уйлар бәлки килеп чыга, теге шешелмәгән сораулар, икенче углдан аларга карайсың да, әй бу бик җиңел сорау бит дип, бәлки шешелә дә ул синең яңа кешеләр белән сөйләшәсең, икенче төрле мнениен тыңлыйсың. Шуңа мин сәяхәт иттем дә, төрле кешеләрне күреп, төрле мәдәниятләрне күреп, кешеләр ничек яши, нишли икенче илләрдә, нәрсә турында уйлый, нинди сораулар аларны борчый дип, тулысынча нәрсә килеп чыга инде сәяхәт иткәндә. Үзең дә бәлки җавап бирәсең үзеңә. Картина киңәя. Мәсәлән, Россиядә яшәгәндә, син уйлыйсың,
О, мұннан да зұр үл жоқ. Бик зур, бик кин. Мәскәүдә яшәгәндә уйлыйсың, бу бик зур шәһәр. Һәм Мәскәүдән килгәннән соң, мәсәлән, башка шәһәрләрдә, хәтта Төркиядә дә, Истанбулдә һәрвакыт Мәскәү белән чагыштырасың. Бик кирәк барасы юк, бу бит Мәскәү түгел дип уйлыйсың. Югыйсә, Истанбулның бер районыннан икенче районына барыр өчен 2 сәгатьтән артык вакыт китә. Һәм син шок катып утырасың, бигрәк озак, бу бит Мәскәүдән дә озаграк дип. Соңнан инде математика килеп кушыла. Син аңлыйсың, Истанбулда халык Мәскәүгә караганда да күбрәк. Ягъни тирендә 16 миллион, монда 20 миллион. Һәм менә моны кабул итү бик озак бара. Ягъни син үзеңне зур шәһәр кешесе дип Мәскәү белән чагыштырыр өчен генә киләсең. Ой, булар монда ничек яшиләр микән дигән кебек өстән генә карар өчен, чагыштырыр өчен генә. Ә яңадан аңлайсың, башкача да яшәп була икән бит. Башкача да хәл итеп була икән мәсьәләләрне. Менә беренче тапкыр килүчеләрнең, яңа гына Истанбул белән танышучыларның зарларын ишетергә була. Монда фәлән әйбер юк, монда тегесе эшләми, монда бусы эшләми, монда бу инновацияләр җитми. О, менә хәзер Россиядән киләләр теге айтишниклар, монда дөньяны үзгәртәләр, күтәрәләр, яхшырталар. Ә соңыннан карый башлыйсың, ә монда безгә караганда да яхшырак хәл ителгән кайбер мәсьәләләр. Безгә алардан урынак алырга кирәк. Безгә менә болардан карап, үзебезгә нәрсәдер күчерергә кирәк. Без бөтен яктан да супер-пупер түгел икән. Бу IT ягыннан, инновацияләр ягыннан, навигация ягыннан. Бездән дә яхшырак эшләүчеләр бар икән. Бездән дә яхшырак оештыручылар бар икән. Мәсәлән, Россиядә менә чүпне аерым җыю улале башландыгына. Башланды. Моның белән бу хипстерлар бик каты кызыгып китте. Экологик активистлар, яшьләр өчен бу бик актуаль тема була башлады. Хәзер алар, мәсәлән, килделәр дә Истанбулга. Һәм утыралар. Ой, монда чүпне аерым җыю дигән әйбер юк икән. Монда урамда менә бу чүп җыючылар гына бар икән. Теге зур капчыкларны тегермәчләр белән өстерәп йөрүчеләр. Менә шуларның бөтен аерым чүп җыю дигән әйбер. Ә урамга чыгасың, анда бар менә иске киемнәрне тапшыра торган просто будкалар. Ачасың да төшереп җибәрәсең. Анда бар пыяланы җыярга аерым нукталар. Анда бик күп бу чүпне аерым җыя торган савытлар, тартмалар. Алар Россиядәге кебек ялтырап әллә кайдан күренеп тормый, чөнки алар инде яңа бер түгел. Россиядә ул яңа кергән, бай холдингларның офислары янында гына урнашкан, әллә инде кызык заманча фишка булып тора. Ә Төркиядә заманча фишка түгел, бу инде шухатле, нигә интерьерга кереп беткән әйбер, аны син 2-3 тапкыр яныннан үтмичә күрмисең. Һәм 2-нче тапкыр үткәндә инде карыйсың, о, менә монда бит кайгыс ташларга була икән, монда пластик ташларга була икән дип. На шул яктан чит илләр сине бик тиз ойната, ягъни син үзеңне миңа шикләүкле латте дип йөргән Мәскәү хипстеры Истанбулга килгәчтен, монда шундый әйберләр юк дип йөри башлый да, әйбәт кофейнялар юк, тегесе юк, бусы юк. Ә соңыннан барысы да бар икән ачыклана. Ягъни алар тормышка шул хәтле кереп киткән, алар аерылып тормый. Һәм син үзеңне менә бу латтең белән бер көнне дә шокка тора алмыйсың. Менә шундый моментлар бар. Ягъни синең тормыш картинаңны бөтенләй икенчегә борып җибәрә торган. Мин уйлыйм, сәяхәтләр кайбер вакытларда психологларны алыштыралар. Чөнки син бик күп кешеләрне күрәсең, менә син әйтмешле, аларның фикерләвен аңлыйсың, аларның дөньяга башкача карашын, һәм синең тормыш картинаң ул зурая, пазл тула башлый. Менә син әйткәнчә, ниндидер яңа идеялар бирә ала, сиңа мәсәлән, икенче җирдә нәрсәдер бар, син о, менә бу бик яхшы дигән уйларың була ала да, моны үзеңнең иленә, Татарстанга, Россиягә алып китә аласың да, мәсәлән, ниндидер мәсәлән, магазинме, нәрсәдер икенче төрле нәрсәләр ача аласыңмы, эшләй аласыңмы? Шундый сүз бар рус телендә заземляться. Ничектер кай вакыт проблемалар ниндидер килеп чыгала, бер уйда тота алмыйсың үзеңне. Һәм бу сәяхәтләр сине ничектер җиргә төшерә. Без менә мондай, болар бу кешеләр шулай ук тора, аларның шундый проблемалары бар, шундый сораулары. Монда болай, монда болай дигән уйлар килеп чыга да, җиргә якынрак буласың дип чыгалар. Үзеңне планетаның бер кисәге итеп хис итә башлыйсың. Ягъни син үзеңнең проблемаларың белән бер үзең түгел, моны чишергә була дип. Менә син әле әйттең, чит илдән яңа идеялар белән кайтырга була дидең. Ул идеялар теге Хрущевның кукурузасы сынак булмасын да инде ничектер. Кешедән тора инде, нинди кеше, нинди идеяны күрә, нәрсә ошый. Әйттем бит, татарларны кызыксындырган актуаль темаларга аралашу нуктасы. Җиңелчә, дусларча, татарча. Син менә сөйләргә теләгән идең, башта ук теләк белдергән идең студентларга ниндидер файдалы проектлар, файдалы программалар турында сөйләсем килә. Безнең подкасттан файда булсын дип. Мин татарча, в принципе, сез ишкәүчә бик яхшы сөйләшмим. Һәм инде Рима әйткәнчә, мин үзем, мин идеге сход ашын дип Рима үзем язганым. Бу инде шундый омтылышым татар телен шымартырга, һәм инде күбрәк татарча сөйләшергә дигән омтылышым инде бу минем. Һәм шуңа күрә подкастны яздырабыз да без.
подкастын бұрыштырушысы Скайта. Скайта тұл Силям клубы. Мені бізді бүгін бірінші тапқыр Силям практикасы үшін ұйыштырылған подкаст дерге бұла. Бәлкі шылайдыр айы. Бәлкі сіз бұл подкастын тыңлайсыздыр. Сіз қамсы студент. Сіздің үшін мен рекомендовать етер едім қойадыр саяқтай кетерге, бәлкі әбмен бойынша қойадыр ұқырға. Шынке менің бұл үш тапқа болған опыт. Мен қолса бекті оңайлы. Сізге бекті бұл үші шақ. Олға таба. Шынке сіз инглес тілін шымарта аласыз. Түрлі-түрлі кішілермен связьге кіре аласыз. Шыраша, сөйлеші, контакты қола аласыз. Хаминді шетелінің университетінде оқу. Өзіне қолса бір опыт шындай. Мен шетелге барып оқыған, хаминді бұмия бекте ұшамады деген кішілеріне білгенім жоқ. Сіз студент болғанда, нашол 4 ел арасында, бакалавриатта, бәлкі магистурда 2 елда қоядыр барға тырышығыз деген наставлением. Шынке, мына қазір бұл юнәліш рәсей студентлары үшін бекті қиынлықлы юнәліш деп айтып болады енді. Ләкин, ниндер түрлі-түрлі программалар бар. Обмен мұл, мәселен, work and travel бүгінгі күнде шулай оқы шли. Америка кетесімісіз, өзегіз табасымын ендер программыны, магистур программыласылары әделіні бар, сіз бакалавриатын бітіріп, шетелге магистура кете аласыз. Түркия мұл, Европа илләре ме, Азия илләре ме, Америка ме, түрлі-түрлі стипендиялар, грантлары бар, һәм инде шул программаларына қарай аласыз деп әйтуім. Конкрет программалар нинди выделяйтты буламында, мәсәлән, безнең компания бар иде, Global Vision деген, без work and travel шөгыленә идек, бүгенге көндә шөгыленәбез инде. Һәм шул вакытта Кытай университетларына стипендия, грантлар бу студентларға бұлышайдық университетті кіріге. Бұл государственный стипендия $500-600 сізге юаньда берелер, хаминді бұшылай Қытай университетінде оқу. Қытай тілінде ме, инглес тілінде ме, зур, яхшы, матур Қытай университетлерінде оқып бола. Шулай тіп біздің көп студентлар кетті. Мәселен, шындай программа бар. Бүгінгінде шулай ол существует, шулай оқ податься етіп бола. Европа университетлері көп грантлар тәқдим етті. Бұл тұрында интернетте информация бар. Шул теманы нәрсеге көтерем. Шынке соңғы уақытта нәрселендер шұғыланырға деп тұрам. Бәлкі шул шетелге поступайтырға болышырға мекен деп, шундай компания ашырға мекен деп тұрам. Бекте ол жеңіл түгіл, қатлаулы нәрсе, түрлі программаларына білерге керек, түрлі жентелекілі кішкіне моментларына білерге керек, түрлі-түрлі иллер білен, түрлі-түрлі университетлер білен. Әне шундай ойлар бар мен деді. Нешек болып шығар, олға таба көрер біз ансын. Волонтерлық бойынша түрлі өнелер бар, әмі тәқдимдер? Волонтерлық та бар, иә. Мен бірінші тапқыр өзімді волонтерлық программасы бойынша кеткен едім Индия. Ләкин минусларын енді андай программаларының. Көбісі сізге біріншіден ақша төлемейлер, екіншіден сіз төлейсіз ақшаны. Барғанда оқ, менің нешек болды, мен 15,000-ны беріп қойдым. Айсик деген компанияға. Анарсың енді өзім ақшама алдым билетларыны. Хәм инде Хиндистанда бізге нәрсәгенә бирделәр. Біз бушлай тордық, хәм бізге иртәнге аш бирделәр. Нинде шәй, ниндер бірнеше ипидна шулна біздің бушлай берілген опцияларымыз болды. Бик көп түгел. Хәм инде акча төләмәләр бізге. Шундай минуслары бар деп әйтүмәе. Әмне укыганда сізге, инде сіз біріншіден укыйсыз, ниндер яңа информация өзегез өчен аласыз. Икенчедән бушлай укысыз, грант стипендия аша китсәгез, хәм инде өченчедән сізге хәтта стипендия да бирә алалар. Сіз 500-ми, 300-ми, 1000-ми таңда көбірек бола, стипендия ола аласыз. Анары стажерлық бойынша түрлі программалар бар. Хәм хәтта оқуын бітірмеген кішілеріне өзлерінің проектларын алушы ғалимнар бар. Яғни, аларынан едер текшіру проекты, хамалар бакалаврларына, яки магистратурада оқушыларына өзлеріне проект қоша құралар. Яғни, үзілеген кішіге табыла. Құны бітірген кішілеріне. Кім ола, сенің ендер өрнекілер, примерлар бар ма? Мен телеграмда бек көп каналларда отырам. Мені бұл стажерлық, волонтерлық бойынша. Мен де оқиым аларын, ләкен мен білген кішілер жоқ. Қойдар кеткен кішілер қатарымда бір кішіде жоқ кебік. Программалар мұшты бардыр алар, кеткен кішілер жоқ ақырсын. Юқ, алар бар, аларға кімдердір бара, хәтті әнедедер мұсылман, ислам, тарих бойынша зор үзлену проектларына да магистрларына, яки аспирантларына шақырған ғалимдеріне құлақ шетін болса да ешіткенім бар. Мен ада жібересің әлі алайса, мен өзімді кетерейім бірер программ бойынша. Ярай, мен ада әнедедер консультантив өзек өшіраға керек болар. Мені сен саяхатлар дейдің, сенелар тұрында біра жерде язғансың дұрбе тенді, инстаграмда ма, қазір телеграмда. Хиндистанда болғанда мен ВКонтакте да группаны абырайдым,
күн сайын жазады дедім. Мен анда бірінші күн біз мында бардық, мына мындай нәрсе істедік. Екінші күн нешедім, үшінші күн 47-ші 48-ші күнге қадар Ресейге қайтқанша қадар күн сайын жазып бардым. Анасын почта болғанда, екінші жерде болғанда енді Instagram-ға еш түгел YouTube-қа да сәді түсіріп, көбісінше Instagram-ға сторис-та постларда жазып, ол бардым кішкене блог сайхлардың өзімнің турында блог. Бірінші ай алдан, может быть, ол уақытта менің анда подписчиктер бәлки 15 мыңлап болғандыр, қазір енді біраз көбірек. Мен айтшыл хатлы қызық сенің тігі фикірлеуімні көзетті ол. Сен, мәселен, анда не часто деп айтырға тілейсің, татаршасын үзлейсің, қамшында кесің, еш түгіл деп айтып кетесің. Йоқ, мен мұны шынды не тебе сұқанып қарап отырамын, тем күшінің басымен ешек тезі шілейтігінде мұнан тортып алып. Татарша сүйешмей, шоға көре менің татарша сүйешуім, бұл мен қалса нешектір бірік уақытта мен ұшыда, бірік уақытта менің шетелде сүйешкенім кібік хиситтен өзімні. Шынке сүйешкенім юқ, мен қазында да татарша кімінде сүйеші, мен ұдау ұтырайдым бір кешінің, мен тәм қоя барға мен татарша сүйешірге. Ауыл турында тұғын, ауылда күші сүйеші, аларыны ренжітмейші, әйткенде бәлкі саяхатлар мәселен турында, яки саясат турында, яки тарих турында, кімде сүйешірге мен? Анда кішілеріні қойын табырға деген сұрауым шықты бошымда. Бірінші блогерлер тоже бар енді оғалар қозымда. Бірнеше гін алар мәңгіліп бүгіл. Қоя бара, қоя сүйешірге, анда кішілеріні қоя табырға, ендер сүйешу клубын қоя табырға. Мен өзімді біліп өтірмейм. Бұл енді білік егін астава реклама, бізінің Скайтат сүйлем клубы бар, әмәл онлайн. Біз зумда сүйлешеміз. Жиыла біз сүйлешеміз. Қазанда білуімше жай күн ішіледі, қатынала бір тапқыр сүйлем клубы. Олар міне бек қызық темаларға сүйлешелер еді. Қабан көлі бойында Speaking Club. Қазіргі уақытта аңлауымша егітлер қызылар китап юртына жиылып, китап клубы ясылар. Яғни ендер китаплар турында сүйлешіп, фикір алышып отыралар. Біздің Скайтатта да бар ол тема. Біз, мәселен, сүйлештік Ринат Мұхамадиевнің бір повесті турында, мұхажирлер, болғаншық иллар турында фикір алыштық. Яғни біз өзі біз оқиымыз да, индивидуал сұраулар береміз да, бір-бірімізге чат арқылы аманда. Фикір алышасын. Әйе, ана разумда жиылышамыз да, фикір алышамыз. Бұл менің өзім үшін де пайдалы, чүнки менде татар әдебиетін клубтен оқыған жоқ. Мен енді мен мектепте оқып отырғаштын, ошол моментте татар әдебиеті де бітті деп ойлаған едім. Жоқ, язалар екен. Нендейдір харекет бар екен, бізде татар әдебиеті бар екен. Міне блогерлер жоқ, әдебиет бар, жазушылар бар. Қазымда мен бірнеше блогер бар, ну мен білген. Толсынша татар тілінде алып отырған өзінің инстаграмларын, сториста татарша сүйлесе отырған блогерлері бар. Лекин олар бек көп түгел. Шундай орын, китап клубы деген нәрсе бұнда айттың. Менің үшін қызық болды бұл. Келіп, енді китап ма? Лекин шул китап клубына да қалса, анда келер үшін сен толсынша бір кітапты оқып шығаруға тиіш мүмкін. Шынсы да бар. Бүгін сен мұның ауылдан тұлсыша бір кітапны оқып шығаға тиіш әлі. Ай, сен ішек ойладың. Әйе, анары мен бігіші ашық университетінің лекциялары, татарша түрлі қызық темаларға. Қызық дегені менде актуал темаларға, дүниеда керекті темаларға. Хам ашық университетінің аның офлайн мероприятиялары да бұла. Мендер лекциялары, ашық дәрісілері, воркшоплары. Менім үшін актуал тұйыла. Хам мен аны, мәселен, Мәскеуде, Истанбулда шулдай бірлер жетмейді дияр едім. Шынки, қазанан шетке кеткен де, әлбәтте, бик көп иғтибар, бик көп күш, энергия кетті ұйыштыруға. Хам іштәлікке бик аз уақыт қала, бик аз энергия қала. Азат, өзің ұйыштыр. Мен саяхатшылар клубы. Саяхатшылар күші үйрір еді. Мәселен, саяхат тұрына нидер лайфхаклар. Мәмін тұңлар едім. Мәселен, тұңлар едім, неше кетіп чемоданға, әйбірні көбірек сыйдырырға. Менің үшін ең керекілі опция. Бойынды, так кішіне солы. Ну, бір жиылышта шыны сүйлештіңіз. Екіншісінде сүйлешесіз, неше кетіп, мәселен, билетларын 300-рақ оларға. Бар бит шундай фишка деген, сейшәмбі күні кеш алса, алар 300-рақ болады деген ашқышыларға. Мәселен, менен де көбірек білесің, көресің ба? Мәселен, анда өзің білен шампунь көтеріп ерме деген әйбірне қысыларға мен айтып қора керек. Хатта мен өзім білсем де, менің әлінші тапқыр аэропортта шампуньдарын тошылап кетерге тұр келді. Мені бір егіт кеше сүйледі, мен де Истанбулда 100 лираға дей, саз сатып алдым дей. Шынки сатушының дей, әбесі мен бабасы мен дей Татарстаннан Ютазы районынан дей. Таксим районындағы кибіт, музыкальный инструменттар саталар, саз, милли инструмент. Хам сен ашыл сазыны 100 лираға саталар, хам аңа
шул сазна аэропортта қалдырып кетерге туры келген. Мен шундай ситуациялар болмасын үшін нәрсе істерек. Мен қалса бұл бик қызық болар еді. Біз хатта, мен миссионерім мына керек деймін. Біз Мәскеуде өздірген татар форумына якут егітін бұл саяхат фишкалары турында сөйлерге шақырған едік. Неше қырғылар ша саяхат етерге тур путевка бойынша түгел өзің. Неше деп мысалы шул оқ Америка сенеткен, яки Европадағы башқа елдерге. Неше өзіңнің тұрмышыңды жеңілдетерге, ақшаны да зірек туздырырға, кішілер бренді көбірек танышырға, мына шундай фишкаларына қызық болар еді. Ай сенің мына бұл Инстаграмдағы жазмаларың мен биттеке қорап шықтым. Неге татарша түгел Азат? Неге татарша түгел? Аха. Сұңғарада бір татар шиғырын шығарған мен. Көрдім, шиғырны көрдім әйе. Мына шул шиғыр бар. Мында бір жүзлеп посттан шул бір татар шиғыры бар. Причем супер шиғыр. Дәвам етсең дә болай. Я мәселен бик ошады. Мен өзім элек шиғыр жанрына бик үстін қарайдым. Ну, бүтінісі дә язады. Ақтанышта тұрса, сен априори тұмыштан, міне, бишіктен түшу білен, бишіктен түшкенше әлі, жырлы білесің, бие білесің. Енді жырлы да бие да білмейсің екен, енді тігісіне де бұсына да сәлетің ел екен, но ярар, но шиғыр сөйлей білесің, шиғыр яза білесің. Әмі сіңгі уақытта оладым, татар бік шуатлықлы болса да, бік бәхетлі болса да, бік хасіретлі болса да ол шиғыр язай. Ол бүтін ең шыл шиғыр арқылы шиғарай. Бұл біздің шындай милли психолог шиғарият. Өзіңнің ішіңдегі хисләріңні, хисләріңнің түгіл бүтін травмаларына шиғырге шығару, шиғыр арқылы жеткіру. Жырға салып жырлағанша, жыр ол хатлы тез барып жетмейдір. Но шиғыр кішінің көңілінен шықтыр зерек барып жетті. YouTube білен сенің достылық нендей? Соңғы арада бірінші сәтті түшірген жоқ. Он лап мекен, бірінші видео түшірген бар. Лекен профессионал рәуіште нешіктір күнден күнге түшіргенім бірінші де жоқ. Вақытлы шағына Японияда, вақытлы ша Америкадан видеоларын қойғаным бар. Лекен еш түгіл. А нендей саяхатшы блогерлары өзің қарайсың? Қарайсың ма? Птушкинді қарағанымдан білесің ма андай блогерді? Әлбетте, кім білмей Птушкинді? Нәкімді бәке білмейдер білмейм. Мен ол сұңғарадығы қалерден олдан түшірейді қазір мен сұңға уақытта тоже бірінші де қоймай. Әрел өреш кеме бек шабытмей, нешке бірінші тапқыр қорағаным бар, лекен бек не өчен заходымен. Қорағандым бірінші айыл олдан пара валид Руслан Усачев. Тұшкен яқшы түшірейді нешіктір тулы, ел тұрында түрлі-түрлі яқыланын көрсетіп, аның выпускларын нешіктір шыйдым я. Нешіктір шын көңілден, айма. Әйе, шын көңілден, ол бір өзігіне, бірінсіге де не отвлекайсь, бірінсіде қумаша оламай анаға, өзігіне бірінші күнде түшіре, шынмен жінтіклеп, қар қадырны, қар жеріні барып, өзі түшіріп, әйтіп, сөйлеп, аутентичный болып шығайды аның. Мен аны күтейдім, Еділ бойына келіп, шындай саяхат блогы түшіргенін. Әмі Россияға кіруіне ұяптылар, қазір енді рұқсат болып та келсе, мәселен, Еділ бойына бір 80 елдан аның шығарға тиеш видеосы. Айттым бит. Татарларына қызықсындырған актуал темаларға оралашу нұқтасы. Женгілші, тусларша, татарша. Мен қатерлейім Инстаграмда маска ясағаның. Әйе, болды қал 2020 елда. Яндекс сөзілігі білен үлдей ма? Біз әмі екенші перевернув логотип Яндекса. Біз әні шолай деп шығып қойғаны, Яндекс болмасын деп бұл ғатип, толысынша Яндекс деген сөз білен. Шындай сөздік болып шықты, е, сіз маскіні жібересіз де, сізге бір 2-3 секундта татар тіліне келіп шыға сөз, хәм сіз әні рус тіліне тәржіме айтасыз. Алмашы тілмеш деген екінші түрлі де маскі болды. Яғни, сені татар тіліне бары-бір нешік түр тұрты? Кешіксіз тұрты, ең біріншіден әтенім татарша сөйлеші деп айтып бола, біз алармен әнеймен енді көбірек татар тілінде сөйлесеміз, әтеден қай уақыт русша, қай уақыт татарша. Бытовой үй темаларынан енді әлі нәрсе түгіл. Мен сын мектепте оқығанда сынып жетекшісім татар тілі оқытушысы еді. Хәм біздің түрлі-түрлі олимпиадаларға татар тілі, татар әдебиеті бойынша біздің түрлі олимпиадаларға әзірлетті бізді. 9-10 11-ші класларда түрлі-түрлі олимпиадалардан жеңгенім бар. Мектепте, районда, Қозында, Татарстанда 10-шымысың орын болдымсың татар әдебиеті бойынша 10-ші класта, 11-ші класта мекен. Шындай нәрселерде болды. Татар тіліне мені торта. Мені нәрсені білем, нәрсені шли білем. Немесен маскадына. Тір шындай идея келіп шықты. Мен айтам, бұл идея точно по-любому вирусный болашақ. Шындай нәрсені шләсем, мені кішілер репостит ешек. Хәмінде татар тілін сақлап қалайық деп, әйдегіз ойнап қалайым деп, өзіне инстаграмға сторисқа кірті ешек. Мен шләдім де, біріншіден өзімді түшірдім. Хәм
эстафета кебек 5 кишиге мекен жибердим Сәләттен. Жибердим дә, алар шулай ук төшерделәр дә, идеяларга ашады һәм шулай ук эстафетаны бирделәр икенче кишәргә. Пирамида кебек таралды бу нәрсә. Һәм мин дә статистиканы караганда менә мин беренче ай элек микән 3 миллион показ булды бу масканың тулысынча, менә шул 2 ел арасында. Ә беренче 2 көндә 1,5 миллион просмотр. Татарстан VR-видеолар ясаган. Ягъни Казан булар, Болгар һәм Зия булар 360 градуслы камера белән манзараларын төшергәннәр. Теге Казанга кайтып килгән сынамы да. Минем анда идея бар иде, рәхмәт сиңа бу сорауың өчен. Мин нәшул Тайваньга барып кайткач 2019 елда без Тайваньда нәрсәне күрдек. Безгә шулай ук, ну бу форум иде, экономик форум, азиатский, экономический, тихоокеанский форум. Һәм безгә шунда күрсәтләр тоже менә шундый VR сәяхәт итә торган проект. Син киләсең, VR күзлекне киясең үз-үзенә. Утасында, мәсәлән, Хиндистан буенча яки икенче ил буенча шәһәр буенча сәяхәткә китә аласың. Син автобуста утырган кебек, яки син утырасың урындыкта, сулга карайсың, уңга карайсың, артка карайсың һәм төрле җирдә бөтен 360 градусов син күрә аласың нәрсә бар, юл буенча барасың кебек. Теге, мәсәлән, син Лондонда барасың да, карайсың да, сулга, уңга, һәм инде сиңа шул вакытта сиңа сөйләр, ниндидер экскурсия бирәләр, һәм инде син бу Лондонның экскурсия автобусында булган кебек эмоцияларны тотасың. Шундай идеяны күргән имән дә, мин әйтәм, Россиягә кайткач, шундый нәрсәне эшләп була, яки бу идеяны тагын да бит ниндидер объекттан саклап калу, грантлар алып була дигән шундый уйлар бар иде. Мин бу идея турында сөйләгәндем, ниндидер конкурста шигырьләргә кирәк. Шул җанатып торырга кирәк инде бу идея өчен. Мин идеяны сөйләдем дә, үзе-үзе эшләнә дигән нәрсә түгел, моның белән шигырьләргә кирәк, акчаларга кирәк булгандыр. Барып түшігі керек әләнің. Аны кімге ұшы мекен бұй дей. Ұзын сөзінің қысқасы, мені поддержать мәдлерді. Мені түшілерім де, кішілер, ә, яқшы, анасың, кім келе сенің бұ VR нәрселерінің, бұ VR видеоның қораға дейділер мені. Анарсың, VR енді бұ бек өзіншілеклі, актуал, уникал идея төгіл дейділер мені. Біз мұның тұрында шулай біле біз. Ярар, идеяң үшін рахмет, көрішір біз дейділер де. Мен айтам, ярар, өмітмедім бұ теманы. Идеяға бизнесқа кіпіп қорайдым. Ләкен енді бұ идеяға грантыны алып, шул грант акчасына эшләргә мөмкиндер? Мин 360 градуслы камера булса, аны кемдә ясый ала? Һәм хәзер менә бу VR күзлеген киеп карау өчен нидер бер билгеле урынга гына килү кирәкме? Ул беренче ел әлек шулай иде. Мәсәлән, кинотеатрга киләсең, анда менә бу VR күзлегенә тест ясыйлар. Күзлек аша Америка таучыкларында төшеп менеп йөреп, хәтта аңын югалтып егылучылар бар иде. Һәрбер кешенең үзенең өендә, әгәр ул теләсә, ул VR күзлеген алып куллана ала. Ягъни өеннән, кухнясыннан чыкмыйча да, мәсәлән, Казан булып шул видео аша сәяхәт итә ала. Менә шул хакта иде сүз. Чөнки татарлар алар дөнья булып торалы урнашкан. Кемнәрдер 100 ел элек киткән, кемнәрдер хәзер һәм әлбәттә аларның Казанны сагыну дигән әсәре бар. Генетик тайпылыш бар. Һәм менә аларга бу зур күчтәнеш булар иде. Моны ничек итеп тәңкәләштереп, акчалаштырып буладыр, әлбәттә минем баш ул якка бик эшләми. Мәсәлән, без Татарстанда төрле шәһәрләрдә төшергән видеолар турында сөйләй алабыз. Бу инде бер проект кебек безнең тарихны, шәһәрләрне саклап калу кебек яңгырый. Ә инде икенче проект бизнес кебек эшләсәк без моны, без моны төрле шәһәрләрдә төшерә алабыз. Мәсәлән, теге Татарстанда түгел, киресенчә, Истанбулда, Лондонда, Нью-Йоркта, Токиода, Пекинда, Шанхай икенче илләрдә син Казанда калып, 300-500 сум түләп, утырасың да, салыйсың илне. Мәсәлән, Токиода булганың юк, Токиога барып кайтуында 100-200-300 мең сум кирәк сиңа, ә монда син 500 сум түләп, Япониянең төрле шәһәрләрендә сәяхәт итә аласың. Без инде Камал театры спектакльләрендә шулай карап булсайды дип хыялланып алды бераз гына. Озын сүзнең кыскасы, тузат итмешли. Без бүген инде бер сәгатьтән артык сөйләштек. Сәяхәтче, блогер, эшмәкәр, җәмәгатьче, филантроп, фаундер, Азат Кашапов белән аралаштык. Азат, рәхмәт сиңа бик зур. Рәхмәт сиңа, Римма. Татлын шомартырга өйрәнергә дигән омтылышым иде инде ул минем бүгенгә. Бик яхшы омтылыш, бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Әйе, сиңа рәхмәт, сау булыгыз. Әйттем бит. Татарларны кызыксындырган актуаль темаларга аралашу нуктасы. Җиңелчә, дусларча, татарча. Әлеге подкаст Скайтта Сөйләм клубы һәм Татар порталлары берлегенең уртак проекты. Безнең подкастны Spotify-да, YouTube-та һәм Rutube-та, Podster майданчыкларында, Apple һәм Google-ның подкаст ресурсларында, Яндекс.Музыкада табып тыңларга була.